watukufu wa masiwa wonsi ndio ndani na mwenze wazalendo wa Komori rilo hamwe mbwaneni rango asubuhi rilo kinyume na mbalio wa azali rihensi wamba azali kabinga faida hamwe tare ya Komori bea bingi hasara atatene Komori hamwe harbati wazalendo wa Komori rilo hamwe mbwaneni rango siku zote opara leo ti mwapara na bahati mnangali wakatunu nao mtopara wakati bahati mnangali wakati wengine timwambia niwe maana humwambia namba imbwana ya njema na imbwana ina marunda na itu to marunda na imbwana itu wasilisha inshallah uhanortar waswili ndio kamba rimtoe azali na aljan vilahe remette hors circuit hamwe tare ya Komoro mana yetima joueur qualifié dans le sens amba kawasi intégrer les règles za hensiwa ne serait-ce qu'aushash beba ba olinda ukungeba en disant joueur kuma si mpango watu wa leo mtomtiliani ma ashrafatwa ni mwemwa ri linde bavi wojwe kumasi mashaka lohu asalishana atarisongu asana biguzuri mbana nezina mali asena azima sangwani nasenga mam nitoe siti ya iro yangu ishoke badala nila kafula wangu nitailie wananyangu mwamie ainashahe wasisha tukatoshila tufanai nakoja mwamie ainashahe wasisha tukatoshila tufanai nakoja mwamie ainashahe wasisha tukatoshila tufanai wemona mwamie ainashahe wasisha tukatoshila tufanai atamakasila wa baraza uokashusha magariyo azatifanya wae modari matio chani ya chakisi na badirishana matendo ya sirikali wanilagela ni aitre moroli asiba sangwani na sega mam nitoe siti ya hiro yangu nishoke badala nila kafuna wangu nitailie wananyangu mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai nakoja mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai nakoja mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai wemana mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai ayo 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 kambe wa mikasi tarawu ayo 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 mwaniye ne kama tarawu ayo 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 nitoshukita baba baba ayo ayo paske ana mashaka bwana akoja mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai akoja mwaniye ainashahe wasisha tukatoshila tufanai akoja mwaniye ainashahe
wasishatuka tushinda kufanyaje mbona mwambie aina shaje wasishatuka tushinda kufanyaje nakosha mwambie aina shaje wasishatuka tushinda kufanyaje nakosha mwambie aina shaje wasishatuka tushinda kufanyaje mwambie kwenye vipi bwana yeah. Naam, watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani nsikira mba kazamzamiani i chanson et marche vers la victoire, i chanson et victoire contre Azali, nsikira mba kila mtu asiona hamwa ila bashra fana mtiena basani na muimagine usukua hija hamwa zinzia za Komori pia na mijini wa Komori pia wazinao hamwa nyimbo yo na muimagine usukua otsoja wala tihule timanisa vale mtukufu Karamdala Batu Raban demande toujours libération yahe mana ule prisonnier politique na babo skuzini kila mipango ya tutafanyao lazima so tia trikuya hele reshele falakin trikuya hele yangati tunawami besi njibia tu sajo na huitia kati de hui mwenye sapikaltele halle almradi ide de ilo muhimu do kamba bon to dit ça on va hey famia ule wanyawale okalemewa relindita ramblamba le 23 si je ne pas comment bien le 23 bedal le 23 Carson Antongo do min solmor wa Antongo yele man na jaman je n'ambie wantu lu arma zimbana zin contre Azali wantu lu arma zimbana zini rangu asbita paraleo hakwelu yani wantu raelewa mba ikomori ya leo keitojo arumana mutu airo Azali kavotewa daisha leo arenge bagari yetu ya serikali na zile essence zatu na nguvu za majeshi yetu afanya makri asipashiane na ushuka ajihade roho bila huona haya ambaye mfalume uvotewa na ikavotewa. Donc tumeze leo banishe bantena hamarangina au lendemain il y a date symbolique et le 23 novembre 2020 date iliomba ike lazimani Azali a convoqué collège électoral tivenze na asirakojo makatwe convoqué tivenze njevan nambe wa Komoro lo mbona zinamba. Ce qui compte c'est le combat ne résistance ka lazimani renani ya anintsano we haloya shi jeni la résistance ne doit pas se laisser déstabiliser par une mauvaise appréciation des choses, surtout par une manœuvre dilatoire, une manœuvre cynique, manœuvre ridicule. Zazali. Et maintenant, hamarangina, coup sur coup, ni regeye, hama upando wavo, il est makinishe wa Komoro, nwambe amba vale rakabili de vavo, kawasi na tonga regea nyuma, na barakabili de havi, do kamba Ramone Azali, alawe harmayes.
Évidemment, wantu wasero wamba zoba baba nsano chimuntu wao amba na yude makusudi mengomo makusudi ya mpango wangu wa leo wantu kwamba ile baba karsona zitendwa na kutsana mbemba na wakimakini zitendwa zo soja wakati mwezi mbasu zijale uzije nsano mbe wantu wao amba ini tibaba ini ula kondo ini jihad ini fanya wanyangu msikiri le rakon santongozini rakao moja rakaweli wararu rakomba ini tiezi hata leo ijamba wa Komori pia wengine hao waromba ini tiezi lazima ni ilawe maana kweli kawasiezi Komori basi yaja nazo tsibunduki yaja nazo tsinguvu yaja nazo de mahadisiani. Donc la parole c'est aussi une arme. La parole c'est une arme. La parole yo précédé action. Donc na mamota mone mfano na mone da azali miliard ngabi da zlatao taratibu ngabi da sifanyao wakati mingabi da ifanyao adalata ihazi ya mwenzi vale ambao Komoro simlina bila ya mahakuna mili ya mahamitano ya eseni abaki da hamwe babwa na mkasa mini ntongweni na wendo ndoni i diskure fanya pomoni inasukuano basi mwamwangali ya msimona mba azali hauri tumtu raka votewa ali en campagne ata votewa basa. Donc jeri babaini ikanu ya shmalambe basa azali bwana jeshi aluna nguvu wafunga wantu aluna fedha aluna izi kato menye fedha ya serikali na yahe kato menye wakati wahe kato menya zinguvu zahe kato kamba i aksue gouvernement yahe rangusu aombo ata uparaleo ikensi ya okamba asifanya propagandi beato kamba jama babasi wa mtina isi benzi fanya nendelee ka development sifanya neka yezi suruma bemsi muna mba azali arenge ortese azali arenge aluatwani azali a coloniser les espaces publics tas espaces privés ne kasis vanafas azali ata zijima nas politize azali ata zwafat nas politize azali ata zfatira nas politize azali ata marengo ya kutamaduni na ya politize yani yo alama amba azali modale mwananyangu faruka koromba azali le mtrailwe importance ya communication ni donc wakatoba nafasi i opposition ya fanya communication et dans le même temps waye ay investisse modale mwananyangu faruka hirongwa yani azali aselo amba communication ni shuntu important na yo kasna kukamba ailishe opposition tana suku moja au ailishe wasma adversaire wa tana suku moja yo de manamba karto elewa kontulu hamwe nkondo eni omojo na membari lishe communication ni si investisse wakati kamba action ya azali pia wakati kamba action pia ya enveloppe na opération za communication. Donc wantu rwanaona azali mrwamba mta action concrète be wantu alishe bababa wantu alishe lagua sara mti senamba mta mrambe mbaje wakati kamba mengoma za arme redoutable za ennemi watu c'est la communication yule wahanu swafa mhahodza mana azali na rabena skulu hama affaire za communication zini
badana samba arenge alwa twani arenge urtc arenge espace public mimikiri arenge pia atalo mona bange atamwe étoile ay estimé de faux compte na blog badamona mbalo ange atamwe itwali habari za Komori mwana yangu unoero mbani Ortega ile amba azali taingia mrabani hahe ambange oshoni na wewe vitwa hoho badaili amba lo bani simamba azali atama journalisti na wale journalisti ya Komori wakosaidia imbwana ya communication wakosaidia liberté d'expression waka wako saidia état de droit ije wanto msona amba azali afanya mashairi tanda wanunwa maura la medamiri ala medamiri kenda wekebe ambingia na wantu donc wantu lwa mwembwane ini na relwe fete zitongo na mna zake nsi ile rebe efficacité imbwana yetu donc kartujore elewa wantu wajar kwamba namnishe baba ringe hamwa action ne de notre côté l'adversaire yule armu ya redoutable erumia Faruku Mbudi kakula horongwa manomba kwenshi bavuna azali amba azali atole hadisi ya bunasa wewe zinto wazami no asirega au sérieux basambi amba wamrakada nombuzi hahaya andata para vanambwa na mlamba bunasa folon nombwa leo amba intsimbwa ini mbuzi andata para vwaju amla bunasa ulono mbuzi leo ulono mbwa leo amba intsimbwa ini mbuzi banasa bunasa kumasungia dutu amwa suri vala moroni auti zamhavi amla bunasa ulono mbwa leo bunasa abulia imbuzi itala donc narkalenaravi wantulwa mwa mbwane ini rejouer namna ndoza kensi namna adversaire wanao nguvu zao wanza kensi na ala jitarisha ile jouer à juste tiriatu wa Mohamed Burhani sielwamba azali mengomwe arme redoutable ya rumeo de yo communication na ye ay investisi haku ata wamu subuturongwamba ikotea tunu washida mwambavi non seulement azali arenge avance non seulement awasikwanya wascommunique de usonamba azali arenge pabe avance par rapport na nyao rivitswa katidira kwelu amba asizile tambo rivitswa katidira kwelu amba referendum ile tambo chaque fois azala serenga longueur d'avance yoni manando wao amba katkamba l'adversaire yani azali en campagne éternelle a engagé une équipe de propagande wale kalala mana afanya de la propagande de la communication son arme de prédilection son arme favorite tiselo entre le hamo enkwendo eno wajurambamba bababa naringi hamu asitendwa vanu karto jora déserté terrain ramlishi azali ni kartara ngalezi tungu terrain lazima wasiri investisse zaidi rahana wae na bon s'inviter wantu waje je réinvestissais zaidi mana jusqu'à la victoire finale mengol mas armes soko déterminant de yo communication yone mana azali we kalala wala katsolala la preuve azali asera ata amtien shaka leo msumana azali wabuna babu asishkanzwani misafara yahe isorganiswa de telle sorte yanye samba tout en juin va bien
ekenzwani simkubali atawa wantu ulu hama ikotea tuhunu wasenda na hungia shaka mana kawaide wamba azali asume tere ya communication à merveille wamkula suta wa mwambi avani amba wantu lugu mojamwe mbwana ini na mbauhe nika azaliwe communicant lazima nike plus communicant hana waye nika wae mnafiki lazima nike mnafiki hana waye yani de harma tere yo lazima ramzungu hevavo e communication yo il est joué rimu asphyxié na amin sona amba effectivement malgré oredanu watu malgré mba wantu asana ingia dutu il travaille ya communication yatu ispeye asphyxié azali en tout cas karsimba nafasi en tout cas sim déstabiliser ataleo tseni jamba mwenda nzwani usparamba hane rams ubona yangu nakutanda gay ni elize amba ontulwa mwazibwana zinu nari analyser fait tes enjeux réanalyser que malusi desongo reelewe bwandalawa na bwanorlo na bwanor tsaurende sina ukubali mana le 23 novembre ibiri mtajara mbamba sa action maori waska fanya action sina ukubali mbamba atango concrete maori waska fanya tongo concrete ziona resultat mwekatwa sila kuhalilo wo mtu azali adzama hama maguzi yetu atate shaka ila résistance modana mbembojana résistance ka parole du porter mieux que maintenant au-delà le 23 novembre 2020 mbani kakojomba azali katso mbani kakojomba azali katso convoqué collège électoral. Ça, tout le monde le savait. Hukambar si dai, yoika normal. Mais, harmas analyse à tout cas intégré, na mo communication à tout, car intégré mba wai katso fin. Par contre, nanara lazman représenter ngongweni, lazman représenter à notre avantage. Oui, mordale agwazrongwa. Mordale mtozono skuzi jao. Rango bozi le 23, Azali Kastina Mfalme légal, mana a posé acte illégal. Il est comme Koubadi Ambawe président 2016 à 2021. Rango bozuzi, toujours partisana hotamu yangina, pare nguvu zangina, mambiamba enda zaho, rango leo karsuta, mana kusi Mfalme tena légal dans la mesure où il y a encore une fois une constitution, quoi convoquer le collège électoral. Il y a des namna lazmani ri tarajam, il y a des namna lazmani ri renge la date il y a le 23 novembre. Donc à partir ya bavo wanguvu zangina sojao. Na yimto zona skuzi jao mana gwar wama yezi ya pareni. Ya bait salam mwenza nguvu lo da twerengao. Mwenza nguvu da azali au de was. Hozi hukamba ile sharia akanayo. Ta 2000 mathalan jila zalaka convoqué collège électoral kara toujours akana nguvu ra mwambemba alawe ende zahe berango 23 au 4 mona amba agada wa sharia a posé actio wa personne shabaha wangina wa kamba tarslinde le 26 mai rukuma siungia mwe contestation modala zalarongo abedeni unurwa manini abega nini agwaro wamba kabasina wa ezi komor yezi apareni leo lazimani wasi rije rizungwe staratibu na zinzia sonera rizungwe yezio ripare
nami simwambe namba nshike mbali bwana rakabili na nikarna furaha lazima jifereshe de hekalte yo siku zijao mifumo ijao mezi ijao ribulu fenetre ringi hama taratibu na buswara rarengi yezi ilio pareni ilio bait salam na mtu mwenzangu nguvu rimaisa basne rajna nguvu tuwari irenge yani bani ringi hama perodi yangina ida lazima nto yelewe ye lazima nto yelewe na yum toka bani mtona siku zijao mtokia initiative sorengwao zaonozungwa yezi maana yezi rangu uzuzi ya pareni yezi rangu uzuzi ya pareni donc isinda zunguliwa car si je les reste parao be sabu rangu uzuzi kwa uzuzi changer okomor kwezi simame hojana amba mwana tuniro resistance ili amba azalika toujours réduise en une confrontation entre waye usurpateur na maopposant wa Komori belazimani azali ile fetamba resistance yetu ini do Komori do haraya ntongozahe mana asenda kinyume na ila volonté ya peuple audio kamba ini confrontation classique yahe na opposition attaque débat na mbwe matsonya mangalie lo wanto lo contre na azali lo Komori pia leo wa Komori ribi risimambia zalama gestion incertaine ya anachronique koto jo arbelia bozuzi mtako la ja agency mfalume tu wala kavotewa ili tu kumwambia Salvan yule la mdofu ya remarangu suku le 24 mars 2019 rumamba baike tsukiri na hiyo Komori pia waelewa rangu wa wanona azali rangu wa bale hanyo rangu wa mria wazali rangu wa atosha wana azali meso yode indongo iloban donc resistance yetu ini ntungu ya kensi ya jestali armainsi rahara ntungu za azali rahara ya ufalme wa azali namna ukamba lewa azali kana nsinzi kana repo kana uhumuzi nekatio kamba aïchasse image parfois ma condition ridicule il est ajkal shiradamba wa mfalume net mfalume donc irresistancia twini ibingi marunda na marunda deayo tsuka mule hama marunda ya resistance ya twini nedo kamba rumfragiliser azali contre mazon torongwao nedo kamba rumpousser à bout nedo kamba il est acculé nedo kamba résistance ya hama monter en puissance muskama urabo la gwao mabarebo la gwao msikia de plus en plus les gens qui osent défier azali et dire na suku jonamezi na mfumo jonamezi jao ito monte crescendo ata resistance ito para i paroxysme mtini vitesse de croisière yo une fois rawasilo abo msika maduja le rema lazima ni mbuyu wa tambonu ani mbuyunu ole mizi mbuyunu lo en réalité ce n'est qu'un petit roseau utulumba motsi donc ni fikiri amba ya muhimu leo pada nambi wa Komor amba resistance ya bavo na yeye sonyazi na yeye vingi marunda na mumona azali msimezi sifeza ni insister à ma point mbili handa katiro wango jana amba shunguro resistance you can affirmer ma temporalité rarwamba repara
le 30 juillet 2018 azali faire référendum babo rifua swa komori babo ye ajibulia boulevard babo mfalume te sukuyo dunia ikomo babo azungu rongoa muono amba le 30 juillet 2018 sasa zungwa mwararu azali kasina boulevard ya buha. En tout cas, ne kaba boulevard ya kabuha, c'est dans son esprit, mais boulevard il ja na embûche. Modana na trenda na zanisa ojana amba wakati wakolo mwamba afanya referendum baba ndozisa afanya referendum. Modalo ondokolo mwamba afanya assise baba ndozisa afanya assise. Wakolamba aiji voter président ndozisa afanya président. Des résultats des vies. Il y a toujours des Comoriens, de plus en plus nombreux. Warwamba, il est coup d'état constitutionnel, le Fanya Karakubali. Zile asizao na CRC Karakubali. Ça asizage Komoro. Warwamba, il est référendum en Chambo, ma question ya jadwa. Hoho, bureau zabola ineur Karakubali. Warwamba, oko vote wa elle m'a question ka précoché wa ce bulletin yo de réalité leora vavo azali kala vavo elewa azali kala vavo yani leo kasmor Côte d'Ivoire ambalo wasanu watara kwamba voto mazisa Komori ravavo rimzia mazi rimsiki vavo tajiri anana magarasia na ushuka bia je ufalme wa je kauna unawiri kauna master kauna ntungu ifanishao ni kati nkalizi ufalme usivita wakati mwingi ukamba ujidefenda mbao ufalume wote ufalume. Donc yo nukto hamna kutanire geleo ni insiste amba combat lutte résistance ya twini que toujours ya enfermé à ma temporalité rarongwamba vale repara dat kada babo non kwelu azali na wantu edalo atovenza one zichongo waimona commentaires au Facebook wanyona mahadisi yao uelewa et ya tout rôle en tant que résistant lo mwambia azalamba zo karakubali na wasir saolawe i cap ya résistance ya tu i objectif ya résistance ya tu lazima ni azali alawe kade leo ni kale meso ni kale badameso ni kale mrondo lazima rimtowe chaque fois to pour fenêtre rimtowe babo sukuyo de lutte ya tuito komao de résistance ya tuito komao babo sukuyo de luna dati mtomona azali tojaba no dale bozakaro kwamba repare le 30 juillet boulevard Ibua afanya ta show Stade Bomer mtomona azali badameso no dale bozakaro kwamba afanya referendum na nguvu tozisa mtomona azali badameso no dale karo kwamba avoto wa president Gwanzima tozisa mtomona badameso no dale karo kwamba avote chama député tozisa mtomona atore atoja wai mtomona atoja arege aelewa mba rien n'est joué, il fait du surplace na hiyo di marunda ya resistance ede manamba leo tijabani mtose resistance na hambia wakomora mba banarakabil de vavo karna urege nyuma na hambia wakomora mba resistance yoke itu harma boati harma temporalité na mahura de résistance yo j'exprimer jusqu'à son objectif final na objectif final de kamba bana azali alawe harma yezi rimto harma yi circuit harma tare ya Komori asmenye Komori jouer fanyi unde nsi na yo de falke résistance kai waska je falki adati car je falki ngina katsde système namba
wankomora tsomba azali mtu apeu tisimta derangu le 23 juillet ibiri babo timkubali babo yemwe nsidunga ndongoza. Je ne crois pas. Amba mkomora tsomba azali ile shutu ya peu afanya mbovu, afanya mbovu berangu ripara dati fulani babo simkubali nzongo zahe nsimdunga wanyawe. Yode calculi ya CRC, yode calculi ya mjinga wazali asikwamba le fait accompli yo ina force lua. Basi wantu wakubali rangu sikamba azali timwemwa. Mana gada sharia. Mana kasna mahakama nsiju. Mana kasli ya fete nsi. Mana kaskabwasi mahakama, mana kabwasi ekonomi. Mana kabwasi hazi. Mana kabwasi tama. Mana kabwasi unono. Mana kabwasi pongoze ndao. Nikatizo kamba mapicha ya kula suku na kampani ke ya president ke komu. Wantu hao zidati soja, zidati sovira na wao kana ukubala mbazali wo mfalume mwema wala kana ukalera dhamba mtu wake babo be au contraire waluna watosho warongo waso atongomba lazima na lawe watuzuna zinzia mtowe okato shinda warongo halu atoroa zi walinde siku yonzi mtobo ha fenetri wana msukume azala lawe babo wasatu le 23 yo namna ya wabesa ba mwono ulamvula na ule amba ule aniazovu babu na risudze ila volonté ya tukamba karsinta na rizungue zinzia za mtu ile namna lazima ni utiliser zidatizini de resistance ya tuini ili amba populaire yo himida bole yo victoire bole resistance ilo van pata anatsa watiti kwa zola basa ndoka asimta azali otakamshi donc yo ngao bole soit farma mbwana ordezini yo bataille immense remportée ilo amba mengoni mwendo wetutsongezao créer conditions za victoire zatu hamwe mbwana tu contre zali yontongo essentiel ne mazari dhibitika. Donc hawakamba ni sende mbeli vavo resume na kobenza nya shirisho na nyangu washkomoro amba mwekiantu atanga ma sortie de défaitisme na utarenge une lutte ayant fermé à ma temporalité otimtu watu azali adzama hamwa magozi yetu atatesha ka imbwana mana tizeli za wangu jana amba kwa poroki ya mtu aruwamba nsenda na unde nyumba bwanu fulani vale ne nyumba ile lazimani midini ipare be mtu ile renda afanye nyumba mana haja ya nyumba sileza kwa poroki ya mtu amba lazimani nafanye nyumba wanafanya mpare nyumba mana tina haja ya nyumba laze wanangu hamwa waharo wazuri nilao hamwa tamu na zile pia yani sana wamba objectif noble morde objectif noble ni sana mtu azala menyo tare ya komori kwa porozo kia mtu lamba kwende fanya nyumba ile endre haipara midi nyumba ka akoma ipara mwa fondation mana le rakana mwa fondation le rakono fanya nyumba para obstacle ya déjouer pronostic na ila désir zahe kama porozo kia mtu aro wamba vale rangu nyumbangu tse para midi sita wakati kamba shitwani hahi muhimu lazima pale nyumba ajoe shwano ndo aladzina wana haishifete kama porozo kia mtu aro wamba rangu tse para obstacle ta midi nyumba ka yaisa babo tisita ansilisha zontambo kwezi na ide lazima ni risike na ide lazima ni azali ayele wasi yelewe amba vanu waika swaha mana we problem babo bakisha babo te sukuyo donc on est kwezi là un objectif noble nilo kamba
azali lazima lawa harma tare ya Komoro mana we tu jouer rulu anyawe casque rangia a intégrer charte nas règles charte za compétition na émulation be aja ata imposer zi volontiahe a méconnaître les règles mtwaja sababu amba insingia mwa harbati insika esenda ingia paralisi ya au bord du gouffre contrairement ya zinjambo atazanyese basi objectif yo car toujours à abandonner mana wakonya vua mana wakola joie mana wasuku karajwa yani mana waretari yani ce qui doit compter c'est cet objectif na babo sunferesha nyango agwa hayo kamba bozuzi vraiment apara lucidité tuzina zeliza hauzuri rahana wami samba a partir ya le 23 rebuash kandresha huana nkondo avec 6 mois d'avance. C'est tout. Basi, bada narega sana mwelo ni nishewa Komori. Amba attention, sindra tuama une énième escroquerie intellectuelle nazali, rambulamba vale rangu nyumba kare para midi, wabu karitsa nyumba. Wana tuwafanya jeje, malalu yetu tuwafanya jeje. Non. I objectif ya kamba mpare nyumba na malalo mema nladze wanangu na milale wemwa yo respectable noble babo lazima ni poursuivre halensi ni poursuivre tani pare donc on doit être azali inke toujours ya koma tant que azali havale wala inke toujours ya enfermé wa harma temporalité na dati yani kondoli itoisa itokamilishia moda halamba kula kwende fanya nyumba ladze wanahe katojwa abandonner projet yo i objectif yo mana wavu mana wa obstacle il faut abaki wa tampaka appareil objectif yo de bon sens yo de shubina damu yo de logique des choses na mtu afikiriomba ikinyume avavo de maserse wasuku itoja watoromba watonasa donc hamutafswar madda yo na kubenza nisi sinde haku na mbio na yangu washikomori lo bwana zina ba ushinzi do kabili mbele rebwa matue tunarona ushinzi rebela matue tunarona ushinzi rahilala narona ushinzi ranyongwa narona ushinzi yani ya que ça qui compte kala zomba ka calcul yangina basi retania vavo tungama hongoza stratégie na réadaptation stratégie atarwa sur mon objectif onyangu okomorkwezi sivenzi badana rapele hadisio ya okamba risi lishera destabilizwa na azali haujomura fikira nchambo amba lutte yo enfermewa harma temporalité risi lishe ra destabilizwa na azali haukamba asenda ifanya spectacle nzwani morbo janati zani savanu ama kama zaijiri kwa kivo jana zile zijiri wajnanga zija alamkirini kabla namkirini arengwa na deba yarbakia wami wawe wale duhenye samba lobana zala zulu ata arenge danse profane astanganse na cérémonie religieuse yarbakia doit sous constatamba kweli mtunu rumbeze mpumu nous sommes en train de l'asphyxier et les résultats si hali soja wanyangu mada ya vili na kuvenza njinevanu dokamba kundwa twini shuliro resistance yoka na formu nyingi na malizi resistance haiji hawanyawe anarangalia mwansilo ambao sukarerenga mfano ni de Faransa siku Faransa wakati Faransa kadamizwa na mdachi lezinga muzivyo Komoro yani bla mnyajato na sharia zahe aharasha i peuple français ende azali ule sasa na Hitler aja mwenzi ya Komori
ahara sharia sha Komoro abi sharia shaitu imamu be arvingia yani kashwa zo origine sababu arvingia ndoza basi suku wananya tumazuko watu wakahamwe resistance waromba karvenze pia etapzi zibitwa za dutu na watu wakajiralie zo pia zika wakoro makolabo msidala babale mkini ubando wa Faransa pia kokoopere na occupant mort de Léo dans une faible mesure heureusement Rusamba wa Komoro wengi Kasim Tazalibe dans une faible mesure wa ana toujours na masibiri wahe zo kazlawa bei muhimu lazima rijwe ce qu'on entend qu'on a mis on a zkof ce qu'on entend qu'on a une volonté de déterminant le fait de dire non Carvenze madala mambe azamba non Carvenze madala mambe azamba ushewa nikao kufikira mba Komoro yabozi sasa na leo ulatiha alhamdulillah mwambie no Carvenze par namsada taloba ni Komoro pia de mwambie azalamba no Carvenze ataloba na hamwa mtapalo muno ndenzwani wojana wozuzi muno ndo aeroport ambade wanantunda antwe wale muno howakovira pia na mgale mafoto ya Bait Salama mtona image za full ata ake oblige arenge deba na tari yalitsanganse na swala yo hokamba to apare wantu ajikalshira viroho badalo na wade sule turongo bana bojana ambayo beza faire le président jouer au président manaka si jamil manati président parce que diaka président il n'allait pas jouer au président, il n'allait pas faire le président, il allait l'être de façon consubstantielle. De madame Mono a fait un zile de Bukasamine. Donc, ça n'a pas de Komoro. On trouve là moins bonne. On trouve que résistance, hawana ya tumazuko watu, yukana formu nyingi. Wakati kufanya propaganda à Londres. Koshki za matract na utie tama na entreteni waka watu wakuwa na sur le terrain kufanya zigeria wakufanya zina zali akairo inasabisha mbaro watu wa mafujari zopia dozesh waka kila mtu anana mnakwana kila mtu wakomba wakomika shaula waba zopia soja wanyango nzwani soja wakati vavo ambaye resistance il amba leo s'exprimer chez certains de façon bruyante mort de wasi il amba wangu how s'exprimer de façon silencieuse na de hatwari ede mshangizo azali na bor simsalueni wanywa Komoro wanywa nzwani wanywa mwali ngazija magarde dignité yanyu kama sedehama isireni ya kampani ya tambo mansojeri azali be mwabaki wanyu na problem zanyu mwangali yana humlindilia mba idu wakatoma mteshe mwamtuze mumbinge baharini yo forme ya resistance amba sisi amini amba yo ujofani suana tongo manasi wakati mdachaka ukipe Faransa shuti ya kotambisha le wakapara wa Faransa wakumsaidia be wale wakakoro mwantongo baisha kakofanya ilika njema donc leo wamukutsa hambe watu msreme wa masiwa wansija adresse de yangu lo mwenze na walondrani amba résistance de hallo ça s'inscrit dans le temps irevolution ya twini daula haki humto azali de makomorie walondrani doit faire de lance car toujours ya kakalti ngina watu wana haki yao warenge wakati wao waivise roni hao wafermise roni hao ila volonté ya ndomrema azali nekara saka wastayari tuwe lazima rielewe
Nekara saka was tayari tongoe lazima rielewe, risubirie na utumaini na huelewa ambao watoto fanya download wao sukuna kairwa habihunu hawa zungu na kore marketi na kuziswa basi wene tanzisa basi wanu azalunu tsome bazaluna tolawa nami tamakin tena ta tranquille serege minu wangu tiheza na ma shiritskensi simlinda nimona zali skwato remombi ambastala mana wakomoro omrio leo meso watobuza ka watomria odu watomtwao donc wakomoro omrio leo wamwa respecte swafi wala tisina leçon ya huwavayo leçon yangu ya huwavayo dero ya huinishia kula suku zozihijiriwo na huwana na zitrambo za azali ile wasenda hata wanda babanyiha wanda wamdunga wanu nsoko zao bimodale mjuao alhamdulillah shukran maraka zorongola grâce baba atwini atawalo wakahazali hule ni watala wasirade kote atwini babo ila washakamba ifer de lance ya revolution atwini ye dawla haki ni wao wakomoro wadonsishwa wasrenga wakati wao wasivisa ivolonte yao wakati wa ipara tawaskartua bamodordro watola watu waro mtoe baba la peu lini mana warambia kamba lini baba la peu wayele wentongoyo na bokamba babona babo wasu ukara hi entretene ihadiswa lini baba la peu mana tumalize i discours yetu ya leo haensa lini baba la peu mnafiki basi alhamdulillah wantuan kaanda mpara be wantuan wa watu tajeli reaction leo kaisi à la mesure yezo ya kozilinda mais ça veut pas dire amba meso reaction ya wantuani na atudi kaitoka à la hauteur na espérance zatu nsirili amba wakati wa hija wadu watorsoma wadu watorambiao wadu watona basi nsama ben hadis resistance inirelo manlo contre azali ini tsikamba waya swana parti politique modala ta hensi ini lame de fond ya wakomoro ba divan karbenze tsentongozi karakubali basi resistance ini yoka na formu nyingi vanilo van tasakamba bwandro na mipango mbasta karish yani wantu pinjini lazima na zala lawe mara wakati ya Mfaransa akarema mateka namdachi watakuwa na Hitleri kila mtu akogalamba ina hifanya itsomregeza Hitler nyuma na occupation nyuma akwefanya kama hadisi kama iri kabwe kama nizo pezi hijiri donc wantu kama irongwa vanu ambari baba na ngama action simambe namba attention na msaluer resistance en Comore il amba y payer à 80%. Bakman ndima mshashi tu muelewe na watu msalue na makombata wa revolution ne do wario leo mesuka atoria wanyamlamba azaliwa enda nzwani royeo kama kini awazaliwe kama kini mana naezi mana surmaizi yezi de hivi azaleru mao ata ataende 2060 de hivi nisifika mba waiwai tu atole mwanziani na nekale mwanziani li hazi nrifanya donc wakomoro kwezi wantulua mwazmbana zini na relwezi en jeune na mnazakensi si perde cap njema bana unu in accident de l'histoire lazima réparer halecho kiruo na evite si chokiru
be tsa mwambe namba ba dararongo amba lutte résistance combat udeni ke toujours enfermé en hama temporalité tsare ile zina wamba na ziformu za yozoka nyengi ziformu za yozoka nyengi na le bwana azalalo en danger na wa conscient yemano monamba asenda mbio ayanyese amba kubalo na Komori yemano asenda mbio apare radhi ya Komori ni maza trop tard trop tard msimona boza kampomoni aslagwa à la jeunesse mjua manalagwa à la jeunesse manajwa ba jeunesse ni itomba réponse si hali asita katwe para bebo riske ipare neka tsarrangie hama action tardale i travaille à communication ile mamba titsojwa na maliza intervention yangu ya leo tsorenga shavua tena hama communication ya ubala ya mafuko ya ntrambo azalaka yabua aussitôt ouvert aussitôt fermé yode namna jartumo itufio azali mais kabla ujavavo na kuwenza nikamilishe fikra ukamba risiremana ristabishana ifal kimoja vani tuwari imagine ta hadisi tiani wambora memba hamwa shiswa mzaze ngazija wantu swana azali nam sisalue wasujilwa reona ndo ala hali wasimama na lawe wakati kamba unakajirende jini kubwa mtuambia karto jiviwa lazima sujiviwa swaona hatu maana ile yojo crée effet Pygmalion effet contagieux donc c'est pio sujiviwa nazo birsironwa amba toujours imaginer maana ule mamtsa peube adzolanga zija toujours imaginer walo tayari bihai surayo walo tayari ne dwanwa longazija wa respire wa par nafasi rusamba basi na mpolice kama yazali na mpolice azali bwetokiriwo na sira mina betokiri wasonzo wan karto tikiwa be au contraire tujama dzihoni tsori manambio na wana ulomba ata wakataka ata lenzwani kutomkomoa yabona kutando ngoye amba lo kasi wasuremana kila mtu aswana suiva wanalio suiva nazmaiza na waliotara mbato tunare mekunyengi na rene haraka adversary mana da adversary tar mushukize mutsi mathalan lo banigazja nika sikubaliana amba kwenu ntogozo ya hallo na rende mbele tena rimsuku mengazija msijua magazija kawasi jeshi jengi msijua magazija namna sociologie politique ya fansha wa marge d'action na rende jusqu'au bout na wasi renata manje mama ntogozo so fansha na zorkiao basa azale vunzo mundu gazija munja babu wasonzo wani mundu wabili tuka fasili wasonvunzao be isiketamba waya isiketamba abu bulangazi jala mundu ka avunzia na uvunzwa sahe utombani wangu utombana wasu wangu on se complète nikashoremana bamna kusana eleze lo azala na jeshi jengi nzwani amilitarize nzwani ajambiamba wayatake mfalme tampaka 2060 nzwani ka lazima diha lazima que toujours mori tout va bien yo de mana bozka subutu arenge risque ndama dzwoni ha mon garçon mana bozusi tonka zili madzi
akajua mba i contexte ika volatile na wale waka raison wijiri dega donc wanyimro mbara zaliwe Karim Beja nsama mwambele mwanzana wanu vulisholera zimbani amba zaliwe mria ajua mba mota afanye forcing yange mtamdu na wakati heli haliaka lazima sikuondo tujua mba watamu zulunzwani afanya jeje azalala wanzuan ala pashan vyota yeshukawani wantu ya mwambe bako tunuka sinzangu sana isale yo ile bwabiwa mwa journalisti amlishida bala nono aja annoncé de façon fine amba bani azala senda de domoni yani ile isamba azalu litimbuyu au lembuyu wala mizi ile isamba azalu ule rozo donc wananyangu kawasi namna ukamba jor babandana wasi wantuangaja mwe resistance ni longazi jana lonzwani kila ndo asimbre mazali namnacho shinda na hela tumshinda wakata tushinda babuna kutana mbie ambamta na agwa na mimi sifika mbaye de mfelo runguzini lazima ni azali ngazia avunzo mundu moja swafi basi vunzo sahe bawo wanzon to atongia courage so aí ronvunzo mundu be wasira vunzo moja be isketo amba bali wanyu sivunza mundu no mundu ka avunzi ha nisika ba leo ya possible azala polisi ngazija lazima na polisiwa ngazija basa azala polisi ngazija lijeshi la nale nzinzwani amba msili hetongo namna batawe ari wenda mtsamdu buzuze bwende di hantongo lijeshi lini lwamba li positionnewa zi li shamiri zimundukizao contre population yana zala stilda joro mreme nsoma kumeni yani ramwa fronte waoka towa sirtu para nafasi mreme nsoma de potroli anya wakomoro na mu imaginer azali mettant en difficulté réellement ngazija a polisiwa puis armée stationnée en juin il y a un objectif c'est d'aller protéger une présidence usurpée en juin on est tournante 2021 basi ma militaire wengine wasoregea mwasikazao so basi yani maana sio ma militaire wengine wokasna azali bede mazefu wafanya excès wachamba hai vanwasi renge armerie dénaturée rito amwe cadre républicain ni rakodeli ya mtu na mtu isa suswangazi yao basi ina manenti wao ma militaire zele wao watodama watujiranje donc usikiri amba msimona azali anda dzama enda hamwa juma mana juma zile pia zalenda kade ngazijane kade nzwani kade mwali weka parola ga na kila wano azalala gamba sa jumani voka debana nkondo ataintungo yoke ifaishiha donc azali leo haokamba a hume apare sensations au président badelo amba ana frustration amba président votewa webenza marengo yale yemana politize jima baswali azala mwenda jima mundu weka parola gamba wasi jima nkoki au koni ontini zeno kusfanyo presque à l'improviste yani ili wanadamu wasipare le temps ya engagé débat mana il faut avoir le débat azali ka proche ngam kiliba alama mbanyo azala esenda swali mtsamduta opara le keskiri bamba mtuni aiseta halin keskiri na wangina chaque fois boyo alerte wantu mezomba twata haje basi débat iko vavo yo kanzito tawayazalu joni ha weekend bwana wale donc wana nyangu washingazija lwa mwambana zini msimana azali anda dzama anda mkrini nzwani wanzwana antu mamatsirisiyo na sikuzini vanu wehebi hamatari na deba habavuma mkiri wahilibwa na Mirwadi na Sarkozy mana bali Mirwadi le directeur wa Unicor nzwana amlambo zivani zimbula u finance i propagande ya azali Yahya Onurumuramba Sarkozy en journée, directeur de la GID, Administration Générale des Impôts et des Douanes, ambaz vani zibulwa, mtojwa finance, basi msidala amba wantwale, na mgale fete,
yale mazama ya deba zile association wakana na milima yao wafa mlamba mtobola feda ni mwarabi shetari tuzile uparana mwali uparana nzwani uparana ngazija vavo tasada perde lucidité yahe atamtana kwambari hawa nzwani wao ndo mbuli wa azali. Non, il est des azali arumiao. Il vous appartient, il nous appartient. Voici, itongo rien avec lucidité, ri décortiquer, rien samba, il est tout malambe. Si toriamba tuna matongo zile azali kasifanya ngazija. Nyume bana sifanya mama mujhuli. Donc les déheli. Rahama propagande kay comme. Risi gharamana amba arvale wantu wala gwao beka wasi action. Non, ini lutte, ini résistance, ini combat multiforme. Kila mtu amba yaifanywa yese la kinyume na azali yodo huyo ikiri ijuzo hususani ya ibababa ini wakamba waya zale famba yude arme de prédilection yahe manare mwetu fehunu vabo huwa ikasna tungo ibana jeyo njawleo bani jo mwetu fetina azali mona azali asishukanzwani bada atanta rwamba wede munda mavare ramwensa mbeka undu mavare manar fanya hisabu par la fanyonzoni hamwe yezi azali de bikusha la mbiju ta wasili bambla mtanga ne bikusho yo barnama jakatwanzani rangu wakati yezi ya mamadu nikamtaka parabata inozono katoda akona kamwe namna terasma zakafanywa bwakaensona alpozolan manzia ju de grâce baba atwini rambia wanzwanta wanzon waelewa amba ulesde azali wesh wakashenzwani aje inaugure l'hôpital arwamba selama emergence sanitaire l'hôpital ifu ya hombo ifu yo wanzwanka basi na ya walata arongwamba weda fanya parla ntingiju boka trajele zamba hitare parla ntingiju amba c'est le bébé de Nourdin Burhani na ile idei paran katia sambi na ile financement yaka aki ata mustadrana lawa kotanda est détourné pour financer les actes il paraît lui en souffrance yande actes mtsamudu sima mtsamudu ne kashinda wakumwanzwana ile amba azali kafanya kuunzwa bamusema onaondwa bele haondwa bie matari no bola mwa marqué watia mwa kesi association yao mwana marwamba wale de wanzwani au masubutu marwata ba wantu wale wana azali ya monio kaambilwa mfu simwambela amba wakati wa hija ifenetre ebuha azali neka kema neka male mbinguni atoeshelia kauli yangu ya nero wamba kawasi mzwani alio Ahmad Bakari au alio Sambi au lotu mzwani ambao mbeza tamkie bwana uli balta wantu wale bavuna wale na wale wale tuwantu wae yon simambia hakweli. Donc simane déstabiliser harmanto wordezo renda tarasubutura rongwamba ari nzuani yode mbuli wa azali na magale msafara wa hisahenu bem sijoma kabla ya msafara wa hisahenu akarema il morti yanye samba vale wanzuani kaporoka na azali il morti ya fermé brutalement séquence ya protéger bulanzwani aronzwani wakubali développement éthéré car son forme yalo ne
en échange tournant yayo. Même si j'en ai séquences aussitôt ouvertes, aussitôt fermées, par la journée, il morte. Donc, kabla babo ya msafara azalinu abozuzi ilwamba uhomo mwampabi après il mortio mona zala shkunzwana mshamba akabenze ende madzoni baharaliwa karisha mbemwe ida kavenza au wantu wedu akavenza bebo moja ba kwelu bebo kamba aharaliwa abeshona message amba il n'est pas le bienvenu wala sije wala son bishi yo kwelu na yinjo mamdu azali ido mbasumura croque-mort yana zallo ban hatumori mkino wewe benza kama bwa mtu afa hano ajonda parate uvumba atie fatiha andati yana pare fuluile elewa ana na wade banika wewe benza weti agorafobo yanwe full fili mkino wewe benza fi wewe benza full halle parade santé fete elewa basi ntamwambe namba munu hamwe aeroport ya wanizi image na mwambe eba salamu wamte nizi image mzone fete muone amba wantu akabale izibiri za shinzwani ziba ambazo azisiki mononi mana wao wana mariziki wao lao lazima ndo justifies largesse zao basi azalla yakwe ya domoni aparama dunia isibabu wesu shika de mtsamdu aelewa mbanzwani waye kavenzewa vabo yode mana mamona mba katsojo enda mkiri anajuba mwamkirwa koki katorege precaution yo kamba wantu wahe haurige mbaka kutoka wantu wando ajiri wantu mama na mazama deba na mazama matar wajabie no abola mwa marke ikeska mbabale azalwa bwe binzona anzwani wantu murongo halilo mana bantu tanjabu kila mobwe communication bet salam ireleona habari za Comores azali est accueilli chaleureusement à Pidjani ambeni ahude hey fabanu unu bilahe accueilli chaleureusement kula suku zahatu ishaleur bozi karayo nanzwani na mgale aéroport karaona chaleur on doit bien matar na deba outro jour parece mais chaleureuse zile méthodes za amani ni mirwadi wakati ya kampani ya kumsutene Mamadou mironsi dala kufanya pour faire full akondwa jiri mashama ya deba ajwe hensi wale mirwadi mwamta ni mjo mwanza nongu yoshutu ya peu mtu dangereux ide mana wadugana nazali qui se ressemble s'assemble basi mtao au contraire wantu gamwe mbweneni mrungwede zini zirongwao wale na billahi mwemke azalende nzwani na mklapa na mtunzwani wonsalio na hira tisamba azala janzwani na mwere mtu amsamba azala janzwani basi wantu watu mwambia namba urike tomba ajavani urike tomba ende mwanu kada zuli zikwilo bada mafoto kas lagwa bada zimage kas lagwa ishaleur kaivo bada raona ambata masamani ya mazito mana bojana tsangalia lingoni si ile bait salama do korba zimage si sana nuone plan large nuone wantu walio moni hama assistance saona nisikia masama malemevu basi baada zizo kamba mtini na muhire nzwani wai mwakizo wanzwani mtamgeshaka
nikamna mwanza na nzwani na mwire kamra abana twere nzwani tsamba azala janzwani tekamba azala ba mumtu nere mtosho ba mtamsamba azala ba mumtu ni kakamba azala ko ni dzisa wiro dzise basu tuamblamba mtor kepamba aviri vani yani wanadamu amba mengo takata mjua wasinda de duyahe si haki walujorongwamba yani si haki walujilisha mwene mwangia hama ijwe azali tambro kwamba ali nzwani simbuli azali milongo wakati kamba nzwani wanu walio na wahale wasonyeha wasangalia amba lini na namnaje jesur mreme miaole si haki wanjuru kwamba wamzwani wambuli azali wabo pando wabo nisifika mbareli wana kaputuka mbabanda wojo ni malize hahorongwamba ilutiatu kila mtu ana namna afanya kila mtu aswana azali haila nchida zahe kila mtu asrema haila wakati wahe zahangu mtamo rema zahangu mtamo wananazali mtuna wane sahe babra unga jahoho de wano watosha wareme lazima ndo wareme mangavu sahe mana azali puhanga zija wao tanzani kabaki na mwali li jeshi lolohoho ile karerwa kula kwamba jeshi lwaskartwana na ulu be jeshi loltokala tu sukuyo mtone hadisio ipertinence hadisio babura ngurtoro mpulisa azalengazja na rumpulise kama ngazija ya kusudi ya kwelu alawe nasirna tamanje mamba sikuzijao na zimfumo jao message yetu passe na hiyo turumilwa rango de bwana tureme na reme sahe wakato jeshi le regama kazerni mana wengine wakasna azali mana mazefu wale wafanya uzeli watuelwamba azali shefu wafu au shefu kabo shefu neutralizewa basi wakati huo watu nani isha itobuha beske twamba wasirsi mbubu wala kaswata mabwano bwa bereha kaswata mabwano bwa rema sijalilo rangu bwano blamba tozwa rema na rema sahe na polisi wangazija nikade bwano nikade muadili bwano blamba ya possible apolisiwa na polisiwa nikade nzwani na polisiwa ziswa pia simpulisa be walota yari na wandise kama wadu wanyawe na waparana msada danyo na zunguvu huwa katonjo ni malize vano hahuyele zamba timono azali akabo jona mpomo na koja adresse à la jeunesse mwambe tomba azali ofa ya makum na milia hizi kabu mtu wa minuti na sinema wana mbewa Komori amana mwambe azali amba pare l'autre million na ma directeur zitumonyenge zanda za familia zote na ma directeur na ma ministre et ma ministre wao placer aba Devi ma directeur de service est placé aba so dezibi wao mwambie azali amba karsona ndo waifa yonzwani kula siku anda familia nzwani wabo asirelo amba parlant ngijo al familia maransano atomhodza mtumshe nikakula siku asina mtamilia relomba akana parele are akalingona kwamba ifueka akoma na sitamilia daira rumba atoregeje itamilie rumba ba atsela kalazima kana subira sa ramwa les parcs photovoltaïques rasa ya chantier na sitamilia rumba atsi halilo na lishema directeur wahe de service ndo tsamilie na abe ma ministre mabanza ndo tsamilie alishina utamilia kula suku yani nzwani ili visitewa ili atamiliwa itamiliwa katika katimu itamiliwa takati atamiliwa mwambe ba propagande c'est fini avere majavia avira la wendenance alishe Komori respire na huambia wanaitwa Kemakin
be inkondroini waswasala karaiku masleo na wasiri na tamanawiyo ide manar lovan sasura bazala sojisa basi wantole kaalemewa wantole asimwambia mba ini resistance yo ka enferma ma temporalité ne objectif final ya resistance ini de waye kakastena stolemewa skurso mtowa na hambia wantu waelewe amba mrasilinde mnyawe awana nazali na wana nazali hali hatushinda nazali lazima naelewe na wantu lazima waelewe amba azali kasina ambi moja maana azali wapata wengi eno wantu pia kasimta na yode himida na yode rotama na yode muhimu yode element determinant mo victoire excusez vavo lazima resistance tu amplifier mtatoti tomchu mkasela tribunali ya azali wantu kaatoda na tribunali ho la justice ntambo ya hiyo president agwa arongo wantu kaatoda mtona baskusao wantu kaatoda na mwa tribunali za ntambo za hizo na kila mtu atoba mshaula aona mtu aduwana mbio na azali ambashaula amtitsa fete takahodzewa o resistant na kila mtu atoba mtu welu amba kinyume na zo azalata hao o resistant iyo de qualité halo de somshindo azali madame sona zalama imiri iskwantwa inscriptions zisfanywa mahura aslagwa mabari aslagwa zile pia rozes na mfwazonao na azali kapata mtu mmoja mwambia harma regime repressif kapara mtu mwambia babo msam wao lazima mwelewa mbe resistance ya active vive la résistance rina tamane resistance wakomoro tsona katwangina tsana kwezi kwa heri